akho xhayisa ngayo bathi ngemvumo kamlezo welizwi likaThixo sichaza izinto ezinkulu uThixo azenze kuthi mabonke usomanje abangcwele egameni asichazi nentsikelelo bantu abankulunkulu funeka nibe khona umahluko phakathi kwentsikelelo nobungqina mayibonke ngoba intsikelelo namadoda angakholwa yanayo ungemapha kule ndawo uthi mayibonke Nkosi ngiyambonga uYesu ngoba unika umfazi omhle ifika indoda engakholwayo ithi mina ndikholwa kodwa babafazi bahlanu ufika uthi ndibonga le ndlinhle andinika yona uThixo ifika indoda engakholwa ithi zizibhozo ezizama kodwa ndikholwa ngoba sithetha ngentsikelelo mayibonke namadoda angakholwa ayasikelela kodwa masifika kwicala lamandla kaThixo sithi kodwa abantu abawazi amandla kaThixo ngoba ezethu izono ziqolele amen mayibonke Nkosi bathu egameni lenkosi funeka izinto ezisityhilekelwe sizwe xa siyabindlela ukuze singabhanjiswa lihlabathi ngemilomo yethu ukuthetha into esingayaziyo mayibonke Nkosi egameni kaYesu waseNazaretha yambonga kuYesu entweni zonke bantu bakho nangale njikalanga namhlanje ngiyagcoba ukuba sizofika kule ndawo ivangeli liyahamba alimi ndawonye nake ndalifunda ngolo hlobo ivangeli liyamuva mayibonke Nkosi ethi liyahamba liye ebantwini mayibonke Nkosi njengamadoda abantu ababizela emaholweni thina singena ematyotyombeni ebisapha phambi kwamatyotyombe sichaza uYesu mayibonke Nkosi siyakwaba ngakwazi nokuphuma emnyango sifike simechaze mayibonke Nkosi ukuthi apha phambi kwakho le ngxolo uyivayo yaphilisa omnye akakwazi ukuphuma betyotyobeni kodwa sekunqoneni uYesu omnye akanayo nemali yobheke ustore enkonzweni mabonke siyasondela thina apha cancane wakhe sifike sithi ilizwi lokholeni sivakasa lona lifutshana apha emlonyeni wakhe uba umamkele uYesu ukholwe ngenhliziyo usibe nobulungisa egameni lenkosi yethu leni ummelwane abantu baNkulunkulu ubulungisa andithethi ngalumelwane niphana ngayinkofu ba yile ephelayo leyo kodwa ubulungisa bupheli mayibonke awubenzela okhonza nabo kodwa ubenzela nabani ubenzela nobhekho ubulungisa ukuze phambi kwakubona ubhekhe sithi ngicela isonka ngiyamnika imali ndinakothengiswa kuba uthenga iziyobisi ifuna yena leyo ngokutheka ufuna isonka mayibonke Nkosi egameni kaYesu waseNazaretha sabenza mkhulu-ke nami usomanje bazange ngizibone sendimhleli nje nakubonga usomo nami buye ehlabathini elonakele buye engqumbini bantu bakho uzalwa ngabantu abangakholwa uzalelwe engqumbini namaphawu kamtyholi abachazayo bazalwa ngabantu bengqumbini uyayibona wami mina ayiphelelanga sisifungo sasekhaya uba ngizalwa ngobani mayibonke Nkosi kodwa kulowa umzimba ndiyakuwa unangithi egameni lowa ndiyako ngasentla unangithi lowa lapho unobuso obuchazwe kusikwe kuchazwe bangaba wena ubani bani wasemathileni kodwa kobuya ubuso uzofika bubuhle bumpuluswa malibonke igama lenkosi yonke siphatha lo umzimba ube ngcwele mayibonke Nkosi ukuze ufike uklikana ujoyinane nalo siya kuwe emazibeni ngogameni lenkosi alo singawujobhiyo lo bantu baNkulunkulu egameni lekuba siyayazi ukuthi kukhona apho siyakhona nawo asiphelelanga apha mayibonke Nkosi exa silahla into ezindala mayibonke Nkosi lesasifundiswe zona esicekiseke emehlweni kaThixo ungenqaba siphuthaphutha ubungcwele ukuze umzimba ongasentla ungancwini ethi uconnectane abantu baNkulunkulu lento izawuvuka mayibonke Nkosi akuzovuka le mizimba egameni kuzovuka imizimba eyomoya mayibonke Nkosi uzawugwetya umzimba kamoya amaduhle ayayenza lanto apha emhlabeni mayibonke Nkosi edathwebula umuntu mayibonke Nkosi egameni nibe niwubona umzimba wakho banguwolo kodwa sibe sisiva ukuba nanka noqobe ezifestireni akathatha ngesi siqu kodwa athatha umoya wakhe areya wona mayibonke Nkosi kaloku xa unothe lapha ebhokisini phinde simbone eqobe uzawuthi ngomphilo wakho ngomphilo weqobe pha kube kusithiwa hayi ngeke lapha ebhokisini amen ayikufuneka sizazi impilo zikaSathane malibonke igama lenkosi egameni amandla ngiyambonga uYesu waseNazaretha njengoba sisithi spirit umoya kaThixo lo Sathane uthi evil spirit naye usebenzisa umoya but mayibonke inkosi egameni lenkosi ngiyambonga uYesu waseNazaretha bantu baNkulunkulu sizawuvakela ilizwi
yanamhlanje. Kodwa ke kuzamabeni yapha ngaphakathi bazosikelela imizi elizawuwa kuyo indawo ukuze size ukuthi masihlale kanjani. Simbongo ezulu. Ubomi nokuba kukufa kulunge yiphi na kunenye. Mayibonge Nkosi. Ubomi nokuba kukufa kulunge yiphi na kwenye. Sizawufunda ke nabayifumeneyo. Kuba kumna ukudla ubomi unguKristu, ukufa kuyinzuzo. Ke ukuba ukudla ubomi zisenyameni kusisiqhamo somsebenzi kumhoko, into ke endonyula yona andiyazi kuba ndicimekile phakathi kwezinto ezimbini. Ndinawo umnqwelo wokunga ndinganduluka ndiye kuba noKristu kuba kokona kulungileyo kakhulu, kodwa ukuhlala ndihleli ndisenyameni yeyona nto ifunekayo ngenxa yethu. Kananjalo ndikholose ngoko nje ndiyazi ukuba ndiyakuhlala ndihlale nani nonke ukuze nihambele phambili nivuyiswe lukholo, ukuze iqhayiya lenu kuKristu Yesu nam liye lisanda ngokwani, ngakho ukubuya ndibekho kuyo. Haleluya. Amen bangcwele. Amen. Nalo ilizwi eliza kumaKristu. Ithethwa ke ngumntwana kaThixo efundisa kwibandla laseFilipi. Mayibonge Nkosi. Ufundisa ibandla laseFilipi elomeleza elityhilela ngobunzulu bekholo yintoni endilikholwa. Abezibona uba iintsuku zakhe ekhona emhlabeni ziphelile. Ethi kodwa kusekuhle uba angahlala alifundise ibandla lide liqonde, ngoba into yokuqondwa kweendaba ezilungileyo asiyinto ekhawulezayo. Mayibonge Nkosi bangcwele egameni lenkosi yethu. Ndizawucela nje kancinci mhlabele nje umbongo osukileyo kakhulu. Bantu bakaNkulunkulu emhlabeni sisedabini lokulwa kumnandi uba singahlala singabangcwele sivuselelana ngeendawo zonke zobuKristu nezokuhlala ebuKrestwini. Kanti ke nokufa akulolishwa xa ukhona. Makabonge uSomandla abangcwele bamangala abantu ngexesha leCovid. Mayibonge Nkosi. Xa ndithi mna ndikhathala iCovid noba ingandihamba ndife ngoba ndiyazazi apho ndiyakhona. iCovid ingaba itransport yami indithathe indisemazulwini ngoba ndisenaxhala lanto, ngoba ukholo lonke ndiwugcilile. Ubambile ndiyayazi ukuthi yintoni uThixo angayifuniyo, yintoni ezandibamba ndoyika iCovid. Xa kanti ndilikholwa yintoni ezawubanga ndoyika iCovid. Ewe ndisengawubamba umthetho karhulumente athi abantu mabafake izifonyo emlonyeni kuba ndibambe umthetho, kodwa ndoyika kufa ngoba sekukongame uKristu ngaphakathi. Xa ulikholwa funeka kube njalo empilweni yakho, izenze izinto ngenxa yomthetho wewe, ngoba kuthiwa masibathobele abasemagubeni, kodwa kungemi sesikholwa soyika ukufa ngoba ukufa kuthi kulungile. Yena uSathane ungasoze amakholwa wabone ewadudulwa ngeteksi yakugcwala iteksi ehlangene edandaza, uyoyazi ukuthi xa enoyikhaba iteksi ife uyawagoduswa bhekise emazulwini. Egameni uPawulos kumisa loo nto ukuthi ethi ndinganduluka ngoba ndilindelwe sisithaba. Mabonge uSomandla abangcwele emazulwini njengoba sikholwa sinemiqhele bantu bakaNkulunkulu esiyibekelweyo. Mayibonge Nkosi. Imiqhele ke siyibekelwe emazulwini
akuthwanga ke abantu abangonkulunkulu ngo-99 uyayifumana and osizama ngako konke ukuthi senze 100% ukuze sifumane imiqhele asivanga ngebronze mabongusomandla nangesilver thina sivanga kodwa kuthi sizawufumana imiqhele yegolide asasiphuthaphutha ke ngoku ukwenza ulungisa mayibonkosi ukuze sifumane izithaba zethu ngoba uthi uPawulos ngoba ndilindelwe sisithaba emazulwini endizawuxhonywa sona ndawufika uthi kodwa ngenxa yenu ndingahlala ethi apha phakathi kwenu ndilivakalisa ilizwi likaThixo kodwa ndingathi nganduluka ngoba nokunduluka kuba kulolizwa kuba kuyikwa inzuzo kwalapha kum kanti nokuhlala phakathi kwenu kuseyinzuzo kuba kuba mnandi ukuhlala ndinifundise ethi ngendlela uThixo athanda ngayo ukuze nikwazi uba kuyintoni na ukuthanda kwaThixo. Malibonge igama lenkosi. Makabonge usomandla abantu. Athi kwakule leta yakhe yaseRoma uchapter 3 wathi ndiyanivuselela. Makabonge usomandla. Egameni lenkosi. Uthi xa isihle ekugqibeleni ukuthi liyazi uba kuyintoni ukuthanda kwaThixo. Uthi ke inkonzweni yaseRoma ehlala ihleli ukuthi bantu bangakhona. Yiyo ke lento uThixo mabantu angasiyekeliyo noma sinabantwana abangakholwayo angasiyekeli ukuze banhlitheke ukuze kube buhlungu le ndawo ihlala ngoba xa yazi ukuthi umntwana wakho usuke walimala kuba buhlungu kuwe afume Yesu egameni lenkosi uyabasindisa ke ngenxa yaloo nto mayibonkosi bona abakholwa mabongusomandla bakhuthuza abantu umhlanga namalanga ezitratweni bayasinda kodwa basinda ngale mithandazo yethu basela utywala bayancela ubusuku bonke mayibonkosi abuye ekseni basinda ngale mithandazo yethu mayibonkosi ayithetha ukuthi bangcwele kodwa lithi iBhayibhile bangcwalisiwe inyaniso mayibonkosi leyiphila kuthi ngaphakathi ngokukhona umuntu obhasopha ukuthi kungalimali lenhliziyo ngoba kulapha ahlala khona uYesu ngoba awuhlabeka umntana wakho uyahlabeka kube buhlungu nawe kakhulu kangangento ba umsolo uThixo mayibonkosi kanti ngalo lonke lo xesha abantu kaNkulunkulu uThixo uhlale khona ngamaxesha onke abantu mayibonge inkosi makabonge uyigadi lenhliziyo yakho uyayazi kulapha ahlala khona mayibonge abantu lenkosi lendathi kokulaleta kwalapha ngaphambili xa ugqitha athi qumbani ningoni mayibonge inkosi ikholwa malingatshoni ilanga liqumbile ngoba lenhliziyo ihlala uKristu ngomuntu vele uqumbu uzawuthandaza nini qumbani ningoni kodwa xa uqumbe imini yonke awuzukwazi nokuthandaza which is ungene ekoneni ngolile futhi ixolo itshonula ungakange uthi danki bawo ndiyabonga ndiyabulela ufuna ukuzukiswa kafuni nomrhumo mabonga usomandla akanayo nenkomo yendaba encinci nenkomo yendaba ezinkulu kube kwenzele into kodwa ufuna wena qha umzukise mabonga ethi ngokumphakamisa naphakathi kwabantu umchaze ethi naphakathi kwabantu umthandaze umbonge mayibonkosi bangcwele akanithi namazwi amaninzi mayibonkosi uthi noba uthe nje mayibonkosi ubukumkani bamazulu bufike intando yakho mayenziwe emhlabeni uthi ugqibile mayibonkosi akanithi namazwi amaninzi mayibonkosi awuhanganisa uthethe uthi landike mntu omtshutshi uthixo uyandazi akafuni nento ezinjalo kodwa ufuna umzulisa nje ngokuthi uthi inkosi ubukumkani bakho babufike ethi ndike uba ndanoxolo nabantu bonke ndibaxolele abantu bonke bangcwele uthi ugqibile ngaloo mayibonge inkosi akho mntu nokuthi akakwazi ukuthandaza xa uqale ukuthandaza uqathula wakanadanoyithetha akho mntu udinga nto anoyithetha ngoba ingxaki sonke sinazo mayibonge inkosi ubale ngasa ingxaki uhlala unayo ubale ngasa ingxaki uhlala unayo ngoba into zozathi awukwazi ukuthandaza kuchaza ingxaki yakho kuthini le nto unayo qha le nto uyidingayo qha mayibonge inkosi yoba ungavuka uthi ngicela ukuba ndibulungisa nkosi qha ngoba kuye madoda inkosi ngicela uba lilungisa qha athi akunike impendulo uba ube lilungisa mayibonge inkosi uthi uPawulos ke ngokwendleleni yakhe yokholwa mayibonge inkosi uxinekile unganganduluka abheke emazulwini ayobonana nenkosi yakhe uthi kodwa nokuhlala kuyanqoleleka enhliziyweni yami ukuthi awubajonga fumanisa into bangaba
uyababona balibambile izulu kathi kodwa ngathi akakacaci incama usanqonela ukuphinda ahlaleni ukuthi ebusuku nemini evakalise vuselele ezindaba abantu abankulunkulu azidiki akukhathaseki noba singaqala kusasa sizithetha omnye acaphula ivesi ayithandayo nomnye acaphula ivesi ayithandayo yethu ukuthi sicathe mahlale ngaze eminqubeni yethu and mayeke endlini yomzalwane kumele kube quiet kube clean kube indlu kaThixo ngoba kulapho sithetha khona ngendaba ezilungileyo ethi sikaKristo sibekelana nezihlabo zikaThixo ukuthi uthanda ntoni ethi sivuselelana ngezango sitsho ngengoma abanye banikwa ingoma mayibonke Nkosi ahlabelela ngathi bayi-20 endlini mabonke Somandla kanti uyedwa omnye kanti uziva kamandi xa ehlabela yedwa ingoma mabonke Somandla engalinganiswa nayo ikeyboard mayibonke Nkosi ethi siyavuselelana imiphefumulo yethu ngaphakathi egameni leNkosi Yesu bangcwele nganduluka ndicinekile emphefumulweni wami kodwa ngenxa yokuhlala nani kusekwa inzuzo ukuze indawo isikhile balibonke igama leNkosi egameni leNkosi Yesu egameni lamandla bangcwele siphethe indaba ezilungileyo bangcwele inodade xa bengqina kule ndawo bezibeka abangcwele makubonke Somandla batsho banikhumbuza amazwi kaThixo mayibonke Nkosi athe makubonke Somandla abangcwele umpostile uPawulos athi okunene kulihlabathi silivumbe libi elisingisekufeni ethi kodwa kuyo uThixo silivumbe limnandi elithozamisayo elisingisebomini abanye abantu ke bayamlahla uYesu ngenxa ebona abantu bakoko bemamkela njengomuntu olivumbe libi amlahla uYesu engayazi bangaba kanti apha kweli khaya lakhe egameni leNkosi Yesu bangcwele usisikhuselo akusangeni ukufa kweli khaya okwasindiswa yena ngela xesha wayengasindiswanga yayingena ibhokisi emva kwenye ethi namhlanje uthe kwasindiswa kwanqamu ukufa abantu bakulibale mayibonke Nkosi balibale imilembelele yentsomi zamaxhewazana mayibonke Nkosi apha khonto singenayo bazalwane sinayo nokhumbula ikhaya mayibonke Nkosi sibhala apha ukukhumbula ikhaya mayibonke Nkosi noba ngubhuti wakho uChiphethi mayibonke Nkosi ethi ubhala apha sina kulo TV-ni uze makabonke Somandla sibhala apha kulona mayibonke Nkosi ekhumbula ikhaya makabonke Somandla egameni leNkosi nabungena kudadewethu uTatakhe wamkhwaza kulokhumbula ikhaya walapha ekhaya wamfumana ngapha eNice makabonke Somandla egameni leNkosi sinjalo konto sidinga sizityeni bantu bathi uba ngaba sithi sidlambisa ngokwethu kodwa thina sizityeni bakhonto singenayo mayibonke Nkosi iTV siyithatha siyibeka apha phambi egameni leNkosi Yesu sithetha apha phezu kwenhloko yakho akukhathaseki noba uChiphethi na uzabuya zima kule ndawo makabonke Somandla ukuze uzuko lukaThixo silithembe ngamaxesha onke siyazi uba sizawufa sizawudlula sibheke emazulwini siyobonana noThixo makabonke Somandla yiyo ke ngoba indoda kaThixo itho kamnandi apha ithi ndicinekile ithi kwiinto zonke hayi noma ndwenyuleyiphi makabonke Somandla ithi zikhona izinto zonke phambi kwam ndicinekile ithi ndinganduluka ndiyobonana neNkosi ukuze ndifumane isithaba sam mayibonke Nkosi bangcwele ithi kodwa bekubuhle nokuhlala nani nivusela ngendawo zonke ukuze niqonde into okuyiyo ukuthanda kukaThixo egameni likaYesu waseNazaretha egameni leNkosi bangcwele nani kodwa abafikayo ilizwi egameni leNkosi Yesu umpostile uPawulos kwabaseFilipi mayibonke Nkosi mayibonke ithi le ndoda kaThixo ndicinekile yes verse 21 ngicakona noma mandikhethe iphi na kwaseFilipi chapter 1 verse 21 ithi ngicakile noma mandikhethe iphi na ithi nganduluka ngibheke emazulwini ngiyowuthwalisa isithaba sami ithi kodwa yawujonga ifumana ingathi abakaliva ncam bonke ilizwi likaThixo mayibonke Nkosi bangcwele egameni leNkosi Yesu xa selifikile kukholo lunjalo kuwe wena ulukholo
awubi naxhala lokufa ngoba uyazazi uba ngabe usebenzela awubi naxhala nazo isikoli ngoba uyazazi noba ziyandigodusa awubi naxhala nakudutyula uthi nawuphuma ngenkonzweni bakuthi izidonga mandibonke igama lenkosi naliphinda ikrele thina liyasigodusa naliphinda ikrele lifika ukuthi thina lisibhekise emazulwini noba kuthiwa mhlawumbi umzekelo ngoba abantu banenhlinzwanyana ezimfutshane athi babona amakholwa nemoto mayibonkosi kuthiwa kakholo bengathandazi uba uthi xa bethe isigqibo sakhe zawathatha ngale transport wagoduse into le bangasithandabuze ngoba nayiphinda itransport ithi sibhekise ekhaya mayibonkosi bantu nabasizigqamu sisibhekise ekhaya le nto singasoyikiyo mayibonge inkosi asithangatheki into le nokuphinda isithinde mayibonge inkosi bayatraya bathakathi bancama bayeka makabonge usomandla egameni lenkosi bayabona ukuthi aba bantu asikwazi ubathini malibonge igama lenkosi Jesus yonke boleli indoda enkulu ithi ezintweni zonke langazeli uyokufumana isithanda sami sobomi langazeli uyokuhlala nayo inkosi ezintweni zonke icimekile uyazi noma kulungiphi xa ulikhona kufuneka ufikele kweso stage makabonge usomandla ukuze ungaminxwa ngamaxhala obomi egameni lenkosi Yesu kodwa uba amaxhala obomi ke inhliziyo yakho ayithi fithi makabonge usomandla uzalibala noma ngabe ulikhona wambuza siba kwenziwa njani na egameni lenkosi Yesu kodwa uThixo ukhona makabonge usomandla indaba ezilungileyo ziyeyisa abantu abathile haleluya ezi siziphethe indaba ezilungileyo ziyeyisa yiyo lento sinexesha lokuzihombela yiyo lento singahambi noba kuphi ngoba siphethe indaba ezilungileyo eziyisayo lento singanyatheli noba kuphi singadli noba yintoni ngoba indaba esiziphetheyo ziyeyisa egameni lenkosi Yesu bangcwele egameni namandla ngiyabulela kubangcwele namandla izikwenza kade ngikuthenge nje manje lapho elizweni lanamhlanje njengoba silapha kule ndawo ngifundiswa nje ke icakazi lami ukulibona livuyile mayibonge inkosi ukulibona ligcobile livuyile haleluya ngoba indlela sisahamba sisabheka phambili kusanide ke sibheke phambili ngabonge usomandla uzawuphinde yena kwezitolo zasedaluni athi uYesu wenjenje umthanda kwakhe egameni lenkosi Yesu asiyeke uthetha abangcwele ngosajiwa masithule basekhona abasahleli kwezanto sahleli kuzo basekhona basenentola zeyakhe basadinga ukuhlanjululwa lili ngamanzi amhlophe basekhona basantshwaza imbundulu mabonge usomandla egameni lenkosi Yesu sibonga ke lo ncoba kinjalo nalemiya namhlanje ukuthi thathe wasinika yona sizohlangana apha sisimdumise simeze makabonge usomandla abangcwele lesi-organize intente apha mabonge usomandla kodwa ke njengabantu abangabhidekiyo mayibonge inkosi asibhideki thina bantu akukho kwanto nje esibhidayo thina mayibonge inkosi angapasi lesiyayeka akho nto thina abantu bankulunkulu nanjengoba sikhonzana ngento ezikhencezayo akho nto ithi kwawufika i-low shedding asizukhonza siyangena egelini thina sikhonze noba i-low shedding ikhona kanti siyayeka into ezikhencezayo sikhenceze ngengela mazwi sawanikwa nguThixo sikhwabe ngezandla mayibonge inkosi uthi umbane wabuya siplage intambo zethu siphinde sibheke phambili alibonge igama lenkosi akho nto isibhidayo thina asithi uSathane xa vele ngapha sithi mayingabikho inkonzo namhlanje hayi ubuvele ngapha siyamyeka uba ngaba kutshele simapha phandle elangeni siqhaza ukusindoza sixelele abantu sicela abantu basithi uYesu uyabuya asithi kuba uSathane evuthisa umlilo apha ngaphakathi le ndawo siqhumathele kuyo sithi kuphelile le nto angena usenzani noma ungasifaka ejele kena senzani amabanjwa akhona azafika zishumayele abantu baguquke ngoba akho ndawo ingena abantu noma ngenza njani akho ndawo unosifaka ukuthi asifithi noba ungabambi ithu abazalwane uthi iyangcono evale ejele azafika bashumayele amabanjwa egcwele Fike bashumayele bachaza amandla kaThixo noba ungababopha izandla umlomo umbopha azabikho nto mayibonge inkosi bazanikwa izandla ziphezulu bathi uYesu inkosi asitsho ngomlomo ambotshwanga haleluya ngasenza
thina ungasithini bantu bonke igama lenkosi kodwa unosenza yona thina bantu bonke igama lenkosi thina sibahle nje yonke indawo siyafitha egama kufana nje nekawusi nokuyifuna kweliphicala angihamba mna ndiyazi yase-right nyaseqala ngayibamba ndayifaka qha endiyazi isithende singapha qha mayibonge nkosi eyoba yeqala noba yephicala ndiyazi endiyazi isihlalo uba sesangapha nesangapha sinjalo ke thina ke sifana nekawusi madonke igama lenkosi ngokunene silivumbele ibi kwabatshabalalayo kodwa kuyo uThixo silivumbele yakholisa uThixo nawo umphefumulo womntu mayibonge nkosi odumisa yena phansi kwentshaningi yabantu abangahloniphi thina egameni lenkosi bangcwele kabi ngizaqhuma makulo ndawo egameni lenkosi ngivumele phansi ke uvumele utata uzawuza ngaphambili